والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял вацал, унцуял, Аллагьас нилъер мажлис лъикӀаб мажлисун гьабеги Аллагьас, церехун арал квешал мажлисазе кафаратлъунги гьабеги. Хаду-хаду цогидал лъикӀлъалаби гьариялъе тавфикъалъе бугеб мажлисунги гьабеги. Жакъа гьаниб данде гьарурал гӀадин Аллагьас нилъ, нилъер умумулгун, устарзабигун, аварагун цадахъ дураги дандеги гьареги. Гьанже авараг кӀодо гьавун данделъун ругелъул, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо хӀадис буго аварагасул: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين», – ил абураб. Нужер цонигияв иман лъуравлъун вукӀунаро, ай хӀакъикъияб иман лъуравлъун вукӀунаро, дун эсие вокьизегӀан жиндирго инсудасаги, жиндирго лъималаздасаги, кинабниги гӀаламалдасаго цӀикӀкӀун дун вокьизегӀан гьев чиясул иман хӀакъикъияб иманлъун рикӀкӀунарил абун. Гьединго ГӀабдуллагь ибн Гьишамидасан бицараб хӀадис буго, ос абулеб буго, дун аварагун цадахъ вукӀанила, радияллагьу гӀангьу, ос бицунеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун цадахъ вукӀанила, эс ГӀумар асхӀабасул кверги ккун букӀанила, ГӀумар асхӀабасул кверги ккун живго аскӀовги вугеб заманалъ, ос абунила, Осда абулеб буго, аварагасда абулеб буго ГӀумар асхӀабас: «Я Аллагьасул Расулила, мун дие вокьула кинабго жоялдасан, амма дир напсалдасан хутӀизегӀан. Ай дир напсалдаса цӀикӀкӀун вокьуларо, мун дие вокьула кинабго жоялдаса цӀикӀкӀунил», – абунила ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «لا والذي نفسي بيده», бегьичӀо, ГӀумар, абун гьедизеги гьедун абунила, бегьичӀо, ГӀумарил абун. Дун дурго напсалдаса дуе цӀикӀкӀун вокьизегӀан дур иман бегьичӀол абунила аварагас ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабас абунила, радияллагьу гӀангьу: «Гьанже дие дирго напсалдасаги мун вокьана». Ай, гьечӀеб жо бицунев чи ГӀумар асхӀаб вукӀинищха, радияллагьу гӀангьу, гъоб жоги нилъер дарсалъе бицунеб жолъалха, гъодин гъос абиги, хадусеб гьадин авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абиги, гъоб кинаб жо гъоз гьабулеб жоги, гъоз рукӀа-рахъинги гъоз абулеб жоги нилъер дарсалъе бицунеб жо буго. Хадуб ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Дие гьанже дирго напсалдасанги вокьанил», – абун. Гьебмехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб: «الآن يا عمر», гьанже бегьана. Ай Ибну ХӀажар ал-Гьайтами, рахӀимагьуллагьас, абулеб буго, ай гъолъул магӀна бугила: «الآن يا عمر», гьанже бегьанил абураб жоялъул магӀна, гьанже дуда эб лъазеги лъана, мун абизе кколеб жо, ай тӀадаб жо абизеги абун, тӀадаб жоялдалъун кӀалъазеги кӀалъанил абун. Гьединго Анас, радияллагьу гӀангьуясдасан бицараб хӀадис буго, цо чияс авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гьикъанила: «Я авараг, я Расулаллагь, кида къиямасеб къо чӀолебил?» – абун. Къиямасеб къо кида букӀине бугинаб гьикъараб мехалъ, гъосул суалалъе жавабги кьечӀого, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосдасан дуехун вуссанила. Нахъеги кӀиабизеги гъос, гъов чияс аварагасе гъобго суал кьунила, къиямасеб къо кида букӀунил абун. Гьебмехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосда абунила: «Дуца щиб жо гьеб къиямасеб къоялъе хӀадурлъун бугеб?» Гьебмехалъ гъов гьикъарав чияс абулеб буго: «Дица къиямасеб къоялъе хӀадурун буго, Аллагьги вокьи, Аллагьасул Расулги вокьи хӀадурун бугил», – абун. Гьебмехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «Гьан мун, فإنك مع من أحببت, мун вокьарав чигун цадахъ вукӀине вугилха», – абун. Гьанже Аллагьас Къуръаналдаги: «Нужее Аллагьги вокьулев ватанани, нужее аварагги вокьа, аварагасда нахъе рилълъал», – абун бугелъул, хӀакъикъаталда, гьанже нилъеца тӀалаб гьабизе ккола, нилъ ургъизе ккола, гьанже рокьи щиб жо, рехсей щиб жони. Жакъа нилъер гӀемерисеб бугеб жо, гьаз кинагӀан кутакалда авараг вокьун данделъараб бугилан бицаниги, дица батӀайисеб бицинехъин буго гьанже. ХӀакъикъаталда, нилъ, нилъер умумуз гьабулеб батараб жо гӀадатлъунги гьабунищ данделъулел ругел? Гьаб жо нилъер гӀадатияб жойищ? ТӀоцебе дидасанго байбихьун, авараг рехсезе, аварагги вокьунищ данделъулел ругони, гьеб жо ургъизе ккола нилъ, гьеб жоялда батӀа бахъизе ккола нилъеца. ГӀадатлъун бикьун гьабулебги, хӀакъикъаталда авараг вокьун гьабулебги, гьеб кӀиябго жо батӀа бахъизе, ургъизе, гьеб кӀиябго жо кин бугони балагьизе ккола нилъеца. Балагьараб мехалъ дирго батулеб буго гӀадатлъун бикьараб жо. Умумуцаги гьабулеб батана, гьадинги гьабулеб батана, гьадинги гьабулеб батана, гьаб гӀадатияб жо лъугьун бихьулеб буго, дица дирго мисал бачунеб буго, хӀакъикъияб къагӀидаялъ гьаб гьабулебщинаб жо. Амма балагьараб мехалъ рехсеялдаги рокьиялдаги гьоркьоб кӀияб кӀудияб батӀалъи буго, авараг рехсей, гӀадатлъун бикьун гьабулеб батараб жо абун. Гьеб гьечӀунани жакъа нилъеца хӀисаб гьабе, нилъее вокьулаха аварагилан абунани, вокьулев ватанани нилъеца, нилъеца жакъа балагье, нилъер лъималазда, тӀоцебе дидасанго байбихьун, щибаб къоялъ рокъоб кигӀан къадаралъ аварагасул бицуна. ЛъагӀалида жаниб чан къоялъ аварагасул бицуна лъималазени. Лъималаз рокъоб бицунебщинаб батӀи-батӀияб гугарухъабазулги, спортсменазулги, рагъухъабазулги, гьединго киноактёразулги бицунеб мехалъ, ле, гьеб жо бицунге, гьаб аварагасул лъагӀалида жаниб чан къоялъ нилъеца лъималазе аварагасул бицунани ургъи щивав чи. Дица дирго ургъун бицунеб жо буго цо ракӀалде щун бачӀараб мехалъ. Кутакалда авараг вокьулъ данделъун ругел нилъер абураб мехалъ, гьедигӀанго цӀакъ гьечӀелъи бицунеб жо буго. ХӀакъикъаталда нилъеца балагье, нилъер лъималазда кигӀан къадаралъ аварагасул бицула лъагӀалида жаниб, аварагасул рукӀа-рахъиналъул бицула, авараг гурищ аз бицараб къайдалъ, кинабниги берцинабщинаб тӀабигӀат, кинабниги человечество, кинабниги инсанияталъе берцинабщинаб тӀабигӀат малъизеги бихьизабизеги витӀарав аварагасул нилъеца бицунебги гьечӀо, лъазабулебги гьечӀо, лъималазда лъазе кколилан абулебги гьечӀо. Аварагасда Аллагьас Къуръаналдаги абулебищха, нуж нахърилълъине ругеблъун бугеб кьучӀ, асло, нуж аслияб нахърилълъине ругеб жо авараг вуго, гьев аварагасулъ буго нужее кинабниги нахърилълъинги, гьесулъ буго нужее кинабниги мисалги, гьесулъ буго нужер кинабниги дуниялалдаги хадуб ахираталда букӀинеги щинаб жоялъул нахърилълъинилан абулебги букӀарабго, жакъа лъималазе бокьарабил абун, телефоналги кьун, магӀлуматги малъичӀого, актёразулги бицинабун, рагъухъабазулги бицинабун, гугарухъабазулги бицинабун, гъоздаго рекъон гъобги бицун, нилъеца аварагасул бицунеб бугищ рокъобас, лъагӀалида жаниб, РабигӀул-аввалалъ, рокъоб мавлидги гьабилаха, гьадин данделъи, данделъила, гьеб къайдалъ дандесеги данделъун, гьеб жо буго, гьелда къокълъун буго нилъер ишха. Нилъеца аварагасул бицунеги гьечӀо, нилъеда аварагасул лъазеги лъаларо, нилъеца лъималаздаги бицунеги гьечӀо, гьеб мехалъ вокьунищ вугев, гӀицӀаб гьадинго рехсейги гӀадатлъун данделъараб жойищ бугини, гьаб кӀияб жоялда тӀад ургъизе къваригӀун нилъ киналго. Авараг вокьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабниги жоялъе аслулъун авараг вокьи гьабун бугелъул, авараг вокьиялдалъун гуронани дуниялалдаги гьечӀо хвасарлъи, ахираталдаги гьечӀо. Гьеб жо гьечӀолъи Къуръаналъги бицунев, хӀадисалъги бицунев вуго. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀумар асхӀабасда абураб хӀадис гьабсагӀат цӀалана, цо-цоги цӀалана, гьеб мехалъ нилъ ургъизе къваригӀун руго, диналъул вацалги яцалги, нилъеца кинаб къайдалъ нилъее вокьулев вуго авараг, кигӀан къайдалъ нилъеца гьесул лъазабулеб буго, кигӀан къадаралъ гьезда малъулеб бугонани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги аварагги, аварагасул ирсилалги, гьезул асхӀабзабиги, гьел киналги лъазеги гьаризе, гьезул лъималазеги малъизе. Гьанже хадубги цоги хӀадисалда абулеб буго, Анасица абулеб буго, исламалдаса хадуб, ислам кьуралдаса хадуб, цониги къоялъ жив вохичӀила кутакалда, гьаб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас дов чиясдехун, «Иннака магӀа ман ахӀбабта», мун вокьаравгун цадахъ тӀаде вахъине вугилан абураб къоялъгӀан жал кутакалда рохараб къо ккечӀила. Ай, мун вокьаравгун цадахъ рахъине вугил абураб мехалъ, гьеб жо ислам жидее щваралдаса хадусеб рохел букӀанила жидее гьеб. Амма абулеб буго Анасица, элъги, диналъул вацал, рачӀа жакъа нилъ киналго, гъозги абулеб букӀараб жо буго, цадахъ рилълъун нилъее аварагги вокьула, нилъее Аллагьги вокьула тӀоцебе, Гьадув Аллагьасул аварагги вокьула. Дос абураб жо дица такрар гьабун абулеб буго, нилъедаги бачун. Нилъее Аллагьги вокьула, нилъее Аллагьасул аварагги вокьула, нилъее Абу Бакр, радияллагьу гӀангьуги вокьула, нилъее ГӀумарги вокьула, нилъее ГӀусманги вокьула, нилъее ГӀалиги вокьула, ридвануллагьи гӀалайгьим, хадуб нилъее гьезул ирсилалги рокьула, кигӀан дин нилъер хьулги буго гьелгун цадахъ рукӀине, кигӀан гьез гьабулеб гӀамалалъул цо гьитӀинаб къадар гӀай нилъеца гьабулеб батичӀонаниги, иншааллагь. Аллагьас гьел рокьиги, гьезда нахърилълъинги, гьелгун цадахъ рахъинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагь разилъаги.